Azul fell-awen, aql-aɣ dagi d Docteur Rezqi Xewwas, i ɣ-d-iruḥen si Fransa, atan yewweḍ-d ar Kanada. Uqbel ad yebdu isaragen-is ay bdun azekka, ad ten-id-inin d acu akka yilin deg isaragen-agi. Azul fell-ak a Rezqi. Azul a Racid, azul i yimsefliden i aɣ-d-isellen. I tazwara ad d-nini tanemmirt-nwen aṭas i tlata n les associations i aɣ-d-iɛerḍen, i wakken ad awen-d-nawi tikti-nneɣ ɣef yidles-nneɣ, ɣef tmeslayt-nneɣ, ɣef umezruy-nneɣ. Donc azekka, effectivement, ad nebdu s usarag amezwaru dagi di Ottawa. Ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan tayri di ccna n teqbaylit. Wagi d ameslay ad d-nawi di tektabt ara d-iffɣen, nwiɣ, ssarameɣ ad d-taweḍ mois de janvier, en tout cas 2024, ma iɛeṭṭel ad d-iffeɣ, ad d-teffeɣ tektabt-agi, umi semmaɣ Tayri di ccna n teqbaylit. Donc ad d-nawi ameslay azekka ɣef tayri di ccna n teqbaylit. Invitation de l'association. L'association de Ottawa, l'association des Kabyles de Ottawa. Ottawa Gatineau. Gatineau, voilà. Syin ar ɣer-s, azekka, ass n ssebt, ad aɣ-yawi webrid, war cekkreɣ aṭas, aṭas, aṭas gma-tneɣ Racid akked gma-tneɣ Qasi Ḥatem si Montréal. Ad yi-saɛfen i wakken ad naweḍ arma d tamdint n Québec. Dinna ad d-nemlil atmaten-nneɣ iqbayliyen, imaziɣen n temdint n Québec. Dinna ad d-nawi ameslay ɣef wayen yeɛnan acu i d-tewwi ccna n teqbaylit i yidles-nneɣ, i tinekkit-nneɣ, l'identité kabyle, berbère. Donc l'apport de la chanson kabyle à la question identitaire. Wagi d asarag wis sin ad d-yilin di Québec, di temdint n Québec. Kif kif, daɣen ad as-nini syagi si Ottawa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi, ɣef tinnubga-agi. Ssarameɣ ad nili di lebɣi-nwen, u ad awen-d-nawi ayen i nettwali nekkni, ama izad, ama yenqes, wagi d ṛṛay-iw nekkini, d ayen i ssneɣ nekkini. Donc, ad awen-d-nawi. Syin akkin ɣer-s, ssmana mbeɛd, nemlil di le 7 samedi, s tinnubga la Fédération des Amazighs d'Amérique du Nord de Montréal. Dinna ad nemmeslay ɣef tektabt i d-ssufɣeɣ, i d-yeffɣen le mois de mars-agi, i umi semmaɣ Idir ou l'identité au pluriel, de la Kabylie, si tmurt n Leqbayel, armi à l'universalité, ɣef wayen yeɛnan, xaṭer Yidir yessaweḍ tameslayt-nneɣ, yessaweḍ idles-nneɣ, yessaweḍ lmusiqa-nneɣ, yessaweḍ ccna-nneɣ ar berra n tmura n medden, donc l'universalité. Wagi i d ameslay ad d-yilin ass n ssebt i d-iteddun di Montréal. Tanemmirt-nwen, encore une fois, tajmilt tameqqrant i les associations-agi i iqeddcen di tili, ilaq ula d nutni ad tissin bnadem, u ad asen-yerr tajmilt, xaṭer bla nutni, lukan mačči d nutni, ur nessawaḍ ara daɣen s anda i nessaweḍ ass-agi. Leqdic-agi i d-wwint les associations-agi, wwint-tt daɣen en partenariat, s lemɛawna n la télévision TQ5 Montréal, i sen-d-ifkan afud ameqqran, i iqeddcen kul mi ara yili usarag dagi di Montréal. La télévision TQ5 tettak-d afud n lemɛawna, nettat qui fait le lien et la connexion entre toutes ces associations. Ur tettuɣ ara ad awen-d-iniɣ belli di yal asarag-agi ad d-yilin, ama dagi di Ottawa, neɣ di Québec, neɣ di Montréal, ad yili lweqt i ara nemlil pour vous faire présenter le livre et dédicacer une grande dédicace du livre Idir ou l'identité au pluriel. Tanemmirt-ik a Rezqi. Ihi, si tama, ad wen-d-iniɣ, am Iqbayliyen yettilin di Ottawa-Gatineau, wid yettilin di Québec, taɣiwant, ville, d wid yettilin di Montréal, ihi aset-d ad twalim isaragen-agi ay d-heggant tiddukliwin-agi, ama di Ottawa, Gatineau, Montréal d Québec. Isya ad nemlil yid-wen, ad wen-d-yeqqim di talwit.